Masuk mahita manginang, ratjunjung mahita saluhuna. Shalom. Oras ma dihita saluna. Selamat hari Minggu ma dihita budul mahang. Di bagasan lasmiroha tapu kama parbingwata dapat duahul di tikyon marit di mahita.
Bapa dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni tur di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Go asi rohani Jehovah do tanoon mar hite hatani Jehovah do menjadi akalangit marulok-ulok mahamu alea ka partigor mangasahod Jehovah taluk do marete akka na ujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami namadok maulate dohami tuho ala ditaluhot kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamatemi ala disodangi hodo tanaman nami asa marpakrimun na mangulu hami ala nini hahehomi dang pola mabiar hami mida hamatean ay hodo ulu nami ruas mudo hami di pausat hodo hami sian haholoman tuhate yuron sian hamatea Tuhan meluan atong pargugoi mahami mamuji do mauloi ho ari-ari pasangapok ko di bagasan haporsiaw na mangulu pai masahat hami tulabungmu. Amen. Bagaimana pati ini bata di mana tersurat siap Kesalmen bidu 32 ayat 1 sada. Marlas di Roma hamu mida Jehovah
jala maruluk-uluk mahamu, ale akka partigor, jala meredde mahamu sude, akka pasiohot maroha, ido sahatna. Atong rak mangidogo mahita todo panilbata, laho mangulahu patikna. Ale Tuhan debata, saya berdugui mahami, mangulahun hokbar tupati imi. Amin. Duduk doser biroha tatapoti madusakta tuado pandiri bata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pumudo hami di jolong martang yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asni roham na gudangido saya si maroham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhutna say sungguli maroha nami asa muba roha dohok pangalaw nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigima hata baga-baga tarimot tu hasisani dosata. Para siroha jala perdenggap basa do Jehovah. Lebat terimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tuhita hobbar tuwakka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobbar tuwakka hajahatotta. Songon asni rohani ama-ama mida akka anakna. Asni rohani Jehovah diakka na makabiari ibana. Hasangapom ma di dibata na dikijang. Amin.
Dias Domingo Sadarion, Ima siya barita na uli na surat ni Lukas, Bidu, Sada, Mamukay siyan ayat 40, diujungi ku ayat 55, Tajahama Masika Soya. Gabe didok si Maria ma, ipatipul rohak kudo Tuhani. Ay ditatap do hay tehon minaposonaon, parhatuaun maaw olat niyon marsudus-sudut. Ay marsudus-sudut doa sini roha na mida akka na makabiyari ibana. Hakka nagugoi di paisudo sian habang sana sida ipabakit do akka na metmet. Ipainu-inu do Israel na posonain marningon asini rohanain. Hido sahatna martua do akka na tumangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin. Somunda tidak pun dilongata sahapur siau bisa doktor tibion rakma hitamandok au kosea di bataja roha ido amat guna sotusan na tumpahami tawatan au kosea di Yesus Kristus anak di bataja roha sasasai iman dikun di Samaria naga bega sektor di Parbadia adorang soha hubungan iyo tuhata na tumaw na berbit di pamuan di 100 na mati terpaja do ibana di hau pinarsila na tuwa nagoro tumitamon na muna pamu di hari patuluhon na manay kusurko lahundur siyam di raja hoba amanay kargogo na sa katusani isimay kanan kay mamumasok utamon mamulihat na mamuldo na mate. Au Persea itu di Perbadia, jalan sada huria na badia, huria atau panihat Kristen akka na badia, doho dihasan dosa, doho dihatai nama dok, mula mamul sobot dan mihamat na mate, doho dihamduan nasora sudah. Amin.
Selamat hari Minggu mani dan saudara. Selamat hari tapi masalah titik.
Ang pinamasa ni Buliata, kung nanay mamasyon na labi, tuminggungan roh. Kung na minggu ta sa darion, 5 minggu, misericordias Domini, na maglabatan, o kaspirohan ni Jago baru, no? Topi minggu, maras eroha, ibaga sa Jago baru. So, mari saat meta atau titik na beragam masuk menghita pulau berdua di minggu tersebut pada tupak dua satu jolo lima tupak tu kasih kuliatan nomor dulu pertanyaan sektor di batu kuliatan pertanyaan sektor lima di hari Jumat tanggal 20 April 2020 masuk pukul 10 siang pukul 7 dari di sektor sada lima di bagas ini sama Erman Bogor Kota Barat dengan nasida di CPI di sektor 2 di bagasnya Mamji berubah kursi hopping dengan nasida di Cilampeni di sektor 7 di bagasnya Amang Asia di kursi hopping dengan nasida di Sanggar Indah Banjaran di sektor 4 di bagasnya Amang JB si hopping kursi Bolon dengan nasida di komplek Racamanya Indah masuk minta atau nomor 4 Pak Usoron Perjamitan Sarasto Batu Barat di minggu sadario di Batu Barat Resort Tado Pak Usoron Perjamitan Sarasto Batu Barat Namar Jamita di Buliata minggu pagi dan minggu siang Imanina Bandita Teti Borsi Hopping STH MPDK Nasida Balita Fungsional KBB Bandung Barat Jala Uluan di Buliata Marsamita di KP Bandung Barat pukul 10 sadar web semuanya mana di Hamunaina dan ditanami selamat mengulas semangat di Buliata poin nomor 5 ruas Nabida di bagas minggu sadarion pindah ruas rumah keluarga Amang Freddy Simamora Inani Lapria Berkorban Dr. Yalang Nasida Iman Mike Bryan Hanokim Simamora Edward Nathanael Simamora Dohot Raguel Adelia Simamora Nasida Marbuta di Komplek Gerahan Camanyar ruas sektor obat Nasida Pindah Huria Imam Tuhan TBP Sumber Sari Resort Bandung Barat katanya aku masih di bagasan Ahipasun Nasida di Huria Naik Baru nomor titik nasional di bahasa-bahasa Tuhan terus ada dan guru di keluarga Amang C Tarikora Guru Tapu Bulun nama duta di patrol Sukamukti ruas sektor obat seorang dan lagi di hari Minggu tanggal 12 April 2020 di pasdo dan lagi songsoni nang matorasna dalam motif hati nomor itu perayaan Paskah bersama umat Kristen sebandung raya di Batuba Okumenedo perayaan Paskah bersama umat Kristen sebandung raya tahun 2020 nah di Batuba di hari Sabtu tanggal 25 April 2020 pukul 1 WIB 1 siang WIB Maringana di GUP Bandung Jalan Kalipang Abu nomor 42 Bandung pendaftaran di server Kalaluma Tugu Rupea sektor Nabi nomor 2 Ulaun Mangapuli di Batu Bawia Teru Ulaun Mangapuli di Batu Keluarga Amang F Damani Kurus yang lagat di sektor obat Ima di hari Selasa tanggal 21 April 2020 masuk main pukul 1 siang WIB nama alamat di Laut Kaleng Pinong-Inoma nama Dopoti Ulauni Ima Dewan Dawat Seksi Diakoni Huria Perkeladu Dawat Ruas Sektor Obat Pengurus Seksi Ama Dawat Seksi Perempuan di Huria Poin apresiasi sermon bersama guru sekolah minggu sadistrik di Batuba KBP distrik Sapura di Kabupaten Didong Ima sermon bersama guru-guru sekolah minggu Ima di hari Selasa tanggal 21 April 2020 masuk main pukul 1.20 via Zoom Pinangiroma sudah luhut ke guru sekolah minggu di Guriata sama Dopoti nomor 10 jadwal pendidikan Nabadia disakapi pada di Guriata lo Batu Bahwa Pulau Sakramen pendidikan Nabadia Ima di hari Minggu tanggal 24 Mei 2020 Pinangiroma doakan atoras nanain warbon anak warna Macal Sakramen pendidikan Nabadia asal daftar rumah doakan dua sektor Nabi nomor 1 sadar jadwal ketidakon Anusiaw
kui marang kerajaan mainan. Pihamuna terus di Korea nama ulang tahun. Sia tanggal 10 Sabtu tanggal 25 April 2020. Parhalelo pasakato selama ulang tahun disebut ruas nama ulang tahun. Jalan saya di pasu-pasu amat tadi batama. Asalkan kami menghitung hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Mazmur 10 ayat 12. Sonima suara ditinting pada mingguan dari bahasa tiga. Minasan mau seperti waktu amal kuliah. Simbolis pagagodoi
sogo jamani di surgoi Tandalari barjesi pargerungi Pade marhata di maulai lamot pakulindi Pangaliapi diri Adikui tartamuni ronjeai Saudara-ni muse di bandro sanai Tundal dalam dosai Surgo surga tujui Ai sonang hodisi Damai ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate bawa pikiran muna. Ibagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Horas madiam mamanginam. Tajalo mahanta ni debata di minggu tasadarion. Ima minggu misericordias Domini. Natar surat di buku Panulirang Habakuk
ditutulu mamuka sian ayat 10 rodi ayat 10 sia. Somono ma didodisi. Diida akadolo kimaho gabe rayon mangalatak maaik nasumar di pangiar lung suarana dopak gijang di paher bang tanganna mataniari doho bulan togang di hajong-jonganna di bahen sodang di supiam akka napasebut di bahen parsiksak niaka pujur dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu di bagasan parbiar ni murukmu dilutak ko akka bangso parbigu nunga warhato mabahen hatuaw ni bangsom mabahen hatuaw ni namin yahami di rosahi hodo ulu siya jabu ni parjahan di patedik kodo ojahan saha rodi rukung ditulang hodo marhite-hite guringan na sa diri ulu ni partogina akka na dorong-dorong songon haba-haba pasera kau akka na marolop-olop songon na lao mangaton halak na damol di sihabunian di bulusodo lauti marhite sianak kahudam ditodok kodo galubang ditorop angka aik mamudang na gucang nunga kubikit baritana jadi di baliang do butuhanku akka hidir bibirku di main suarai rodo tahe abusukon tu bagasan holi-holiku jala mertuhu ulu ni totu asahu pakoho mau diari halubutan molo martahok dopak bangsoi na makarupa na sida aidang martubur di sihaw at tajaw jala dang marparbue akka haw anggur labang do bunga ni haw jedung jala dang damot si panganon siya angka hauma rasik do angka biru-biru siya balian jala dang adong be jonggi di bagasan bara alayang wow marolo-polo maaw di bagasan Jehovah jala Maria iyang bida debatan ni hatuaku Jehovah Tuhanido hagogoku jala di bahen ibana do patutudoson ursatini jala togon na wow dumege akka dolo-doloku ima di padde edde mardongan parhinaloan ido sahakna. Hurian na hinaulungan di bagasan Kristus damang dainang marlas ni roha dohamu nuay doha di jauh marlas ni roha do jauh na magina dang sudah mangalusi aku na parculoy di suku marlas ni roha dohamu marlas ni roha alay ulo di suku di jauh marlas ni roha do marlas ni roha puji Tuhan mate ala na lulu manginang di luar marlas ni roha do alay sa ijabu bahasa mengkel kan kalau manang partikel noy kan jadi kalau ihem pon boy mengkel ato nga namatay nang inatay ni inay bereng mengkel alay kalau di bereng boy ni amatay manang ibereng boy ni natay memang jadi molo adong suku-sukon noy marlas ni roha do hamu amangin nang alania hado las rohata somal na lania hado las roha manginang na parjolo ala ipas sehat te na mangigo tahama muse budak kepeng na mangina budak kepeng pasti marlas roha ala lancar ka perekonomian las roha ala berjuya nakonna las rohana ala dapok perkarejuan dapok na pinarsikta ni rohana las rohana ala dapok julumna
Las doro dapok jodoh. Alai pun dapok jodoh. Marsyat tu zaman lain kan. Mula zaman lain memprihatin kan dodak ke menurun tingkat karir teh. Meningkat terus tingkat karir teh, kekerasan dalam rumah tangga, tingkat perceraian terus dia meningkat. Tak yang menurun. Ala yang kau dianggap sore yang selalu romantisme keluarga. Amin. Amin nama dan salah ala serta marlas niroha jalai do kecenderungan secara umum. Marlas niroha alanya kapasu-pasu ni debatan. Ido kecenderungan namasa di perdalanan ni nguluta. Las niroha ni jolma bergantung tu keadaan. Situasi nama mengasa di nguluta. Ale tayo mamaminang. Ternyata situasi ini boido berubah. Jalai magawi suku-suku naik di kita. Boido situasi nak ini sudah berubah doi. Di awalnya saat ini dia sakit, tetapi bisa aja berubah situasi ini mersogok Jepang persahiton. Boido sadarion palutungan alai berubah muse tu situasi na mangikut gabe Jepang harugion. Boido rapotan perkerejuan alai bisa datiki gabe PHK. Boido semuanya baik-baik saja, tetapi ternyata kondisi itu berubah. Ala dan lancar be aka usaha doh aka lenang asing rupane. Alangin nagabe suku-sukun molo berubah situasi ini. Boido pehamu marlas ni roha. Molo berubah situasi ini. Boido pe dohonota naburju do Tuhani. Boido pe amangenang. Ya begitu mudahnya ketika situasi baik-baik saja maka kita pasti mengatakan Tuhan itu baik. Alai kalau berubah situasi itu honok tadope Tuhan itu baik berjudo Tuhan. Jala ondo naikon si hati dak konota. Marhite parmuluan ni panurirang habaku di bagasan tulpuk jamita sadarion. Kalau sukacita manang lasni rohate bergantung tu situasi ini, maka akan mudah goyah. Anak manotongi, ala nakingan berganti soring dua karena masa di perdalanan minggu tahun. Jala di somma hatani debata manumbuli kita. Dia doa manginang nagabi dasor di lasni roham. Situasi itu dasor di lasni roham manang debatado o jahat di lasni rohai. Asaunang salah kita mengatusi. Ala memang kecenderungan ini naking pasu-pasu di debata jumok-jutan domanang secara umum mampahelas rohata, tetapi ketika berubah maka dia juga ikut berubah sehingga dalam seluruh doha porsiona alam dan dope dilehon debata alus di tamiangna. Lam cuburu haringga sonna ala dan dilehon debata dope alus di tamiangna. Manang Allah berbeda tamiangna do kenyataan masa di guluna. Lam sumurut haburjona. Ya, gabe do atau mamu maju na mermikwi. Lagi susah kan perekonomian kuil. Lagi persoalan naik rumah tangga, lagi takkan mau anak kokku, doa apa lenasing. Alami amang inang masyajar mahita siang panurirang habaku ditulpuk jami tahun. Jadi panurirang habaku kau mengulu di zaman yang begitu mardamol do bangsa Israel hati. Di bagasan perukilo Gok akan masalah
di tengah-tengah di bangsa Yehuda, bangsa Israel, hati-hati. Jala tardok masa kehancuran secara totalitas. Krisis di segala aspek kehidupan. Ngadi ujung tanduk mana ngagolak deh situasi hati-hati karena akan ada serangan musuh. De bangsa diri domat doktu panurang Habakuk akan datang bangsa yang kejam. Ima Babel menjarah menghancurkan kota-kota dan membawa orang-orang ke buangan. Lapatanna perperangan masama, penghancuran pembuangan masama. Maka pelan-pelan tetapi pasti bangsa ini akan kehilangan tanah, kehilangan rumah, dan kehilangan kemerdekaan atau tanah airnya. Jadi luar biasa do pardakolan na masa hati-hati. Alai dia mah didok panurirang Habakuk. Taida maya sapu pitu didok mah ai dang bertubur di sihal at-tajau. Pohon ara tidak berbunga. Tapi molo dang bertubur hau at-tajau, on tanda-tanda don bahwa tidak akan ada kemakmuran. On tanda-tanda don manang simbol don tidak akan ada lagi ketenangan hidup. Jala marlapatan do molo dang bertubur hau at-tajau berarti tidak akan ada panen. Bahwa molo dang adong panen. Dungi diuduti mamuse didok manakingan dang marparkue hau anggur. Hape molo hau angguri odo hasil kebun utama ya di bangsa Israel. Lebih bahan minuman mohon jalau do simbol lasni roha di pesta. Tentu tengok mah hadiah perkawinan di Kana. Kalau didok neng habis mana anggur hape situan na torok. Beta kayak ko mah molosong omar pesta. Molo kurang idan. Aha mana masa tentu haila bolo doi baru uuk masih situan na torok. Haila bolo batu hasudon. Maka di perkawinan Kana ini hampir terjadi. Dang jumpang las di roha molo dang adong anggur. Itu bukan perayaan manang pesta sukacita. Itu ubah ya. Si Roma si Baria madapoto Yesus. Pabotohon neng habis mah manang adong be anggurinna. Laos di sido musijat yang pertama perkawinan di Kana. Jadi simbol sukacita. Hape didok mah diturpukon dan marparbue be angguri. Dumi diuduti mamse lambang zaitun ope dan adong be pohon zaitun gagal ini. Jadi penghasil minyak don. Dumi dohono ma untuk lampu penerang don. Bahkan kalau di ala Yahudi ini dipakai juga menjadi minyak urapan di dalam ibadah. Berarti nam di jahuna pe dangadong minyak nam di bagas joro pe mempengaruhi maka semuanya on terancam mah sudah sarupa medo perperangan lain di Timur Tengah ya ala minyak tentu ini martangotak itu sudah bahkan semua negara di tengah-tengah dunia ini ima pengaruh nih minyak ini sama minyak zaitun di Turpokon. Jadi krisis menyentuh dapur, rumah, dan juga tempat ibadah. Diuduti do penguse, didok jala dang dapok si panganan si anak kahauba gagal panen. Akan terjadi gagal panen. Dungi rasib dua biru-biru siap balian. Dang adong bedikan dang olekat dang mana? Dang adong angka di sini. HP ternyata ditelusuri aset besar do molo kalobu sapi jala dipakai do om bajak ladang manang songot tenaga kerja sudah kosong corpuk mas situasi na masai golak mas situasi na masa manang do ono ma
kehancuran total, dakolon krisis finansial, dakolon namoru pendapatan, alai krisis secara akan menghancurkan kehidupan umat pada saat itu. Alani adong dope nama dok Tuhan itu baik, adong dope nama dok berjudo Tuhani, boy dope hati dakolon di situasi na gagal panen, di situasi atta jauh dang marparbue, pohon anggur dang marparbue, sudah kandang juga sudah kosong, sudah situasi ini mau boy dope dohonon Tuhan itu baik. Di soma amangi nang jumpa kita hapor siaw na luar biasa siang panulirang habaku. Di doi mana majayek 10 alai ang huaw marulupolok maaw di bagasan Jehovah jala mariaya au mida dewata di hatuaku. Dan di do panulirang habaku jolo marparbue ma atau jauh, jolo marparbue ma anggur minyak zaitun, molo adok malubbu, molo sinur mana pinahan, dohonokku ngapuji Tuhan, naburu judoho ali Tuhan, dan tidak ibadah songoli. Ari-ari molo jujur kita, hidupin masa di bagasan dulu. Kan toribai mahamulateon alam, sahat dok lulus dok ujian. Madok moliate ma keluarga on. Molo di utang hian tor diwai di guari do sudir. Ala lulus do CPNS ia nakon di uriat tasia di guari de. Ipasahak ma amolate sono. Tangan dong yang masa ala gagal do panen maka ipasahak ma boras. Tangan dong jarang do. Jala dak kia masa. Karena situasi baik-baik saja maka dia mengucap syukur. Nuai nagabe suku-suku jala perenungan molo dang denggas situasi perekonomian doh di sude. Boy dope waduh nakinga suku-suku. Boy dope dongonotang nabur judo Tuhani lalu siamu bay bagasan mamuna. Judo Tuhani yang kami ju. Boleh hati mamolo taruh dope Tuhani berjuk. Lausino dihajok-jokon panulirang habaku. Alanya hapor siam ni siapa jong-jong dada di pasu-pasui. Dangalana bertumbur sude akas waswanan. Dada ala nasilur napinahan gabina dan yula dangalani. Alai ala lasrohana ala diramoti dewata doibana. Ala na persea doibana bahwa Allah itu akan terus menyertai kehidupannya. Odolas di rohana. Dan gabe situasi ojahan nilas di rohana. Alai ojahan nilas di rohana ala pos rohana adong do debata madongani ibana. Jala sasitong na tusoto hita di arah. Lasni rohata adalah ketika kita bisa memastikan bahwa Allah itu bersama-sama dengan keluarga kita masing-masing. Di keluargamu na dope amanginang Tuhani. Persea dohamu manang pos do rohamu na di keluargamu na di bagasmu na do debata. Molo persea do ido sa sitong na mabahit las rohata. Alaniama sa sitong na nunga dinatindak ko nakakor di bagasan manang ente di bagasan minggu sa darion. So tu patari kolon ni debata kita. Apa namasa nang marporangi be, nang marpangotak pe anu nakaparekonomi, nang berubah pe ka situasi, nang penaso dileho do pe kalus ditamyangta. Alai sada pos ni rohata, dak kea morot debata siya tonga-tonga di bagas nami. Manang doonon nama misericordias Domini, gok asini rohani Jehovah do bagas nami onenna. Sehingga dia tetap teguh, dia tetap songok kamu manuai. Adong do yang masalah muna maginang, adong do masalah muna, gudang, lima gudang masalah muna. Alai boleh pe bermistik kamu kan, boleh pe
pakai sino bodoh pe cantik-cantik gue alaniahan ala gulang udah pe pipi alaniahan ala dong pakiringon ini bukan akhir kan gitu. Apa yang terjadi situasi buruk di rumah kita dalam kehidupan kita naik dohonota itu bukan akhir. Justru orang percaya akan mengatakan badai pasti berlalu. Gok asini rohado bagas tahun ini atau pos maroha mana? Gok asini roha di jauh baru bagas tahun. Pos maroha anak tua sian nampe di PHK mohon wain. Gok asini roha di jauh baru walum. Gok asini roha di jauh baru inang parumen atau tu parumenna doa kala nasi. Tapos rohana ala ni sada do na ikot tapasti ho di ngulutong. Di bagas tado Jehovah, di rohat tado Jehovah, di pikiran tado Jehovah. Ketika Allah atau firman Allah itu manggohi rohana pikiran ta, maka ido pos di rohata badalani proses di parguluan. Kadang terus dengan parguluan ni manang sohon gabi na nila sidur na pinahan. Dan terus mardalan aka napi naksita ni roha di bagasan 10 tahun. Tetapi sekalipun apapun yang terjadi, tetapi kita tetap mampu mengatakan Tuhan itu baik. Apapun yang terjadi dalam perjalanan kehidupan kita ini, maka orang percaya akan mengatakan hari esok pasti lebih baik. Ido haporsiaon nama toras. Ido haporsiaon na tubuh. Bukan berarti orang beriman tidak menghadapi masalah. Bukan berarti orang beriman tidak boleh takut, tidak boleh khawatir, tidak boleh lemah. Tetapi yang mau dikatakan, orang beriman nampe akahidir bibirku innal panurang habaku. Ibada pe, umidir ibada mendidak kana masai. Ibada pe, moldo jumpang dotakutan dia kana masai. Alay sada pos ni rohana bahwa mangulu do debata lau mau masuk panguluan di bangso ini. Lau sido mulut jaha wik de saraso kapulsi kan manangaha pe namasa las ni roha arsak pe diopok kuho na basa namar molong roha tung saleleng au mangulu nang sudung suda bohalu ikon ho si pangulu pujiokku sai totok ina. Jadi dangit tor madili, ya kan? Dangit tor madili, dangit tor baruut, dangit tor racik rohana, dangit tor merdadi, dangi halak na prosia. Alai molo du mato rasa prosiauna, maka dalam proses perjalanan kehidupan ini, sesulit apapun dia tahu, ini hanya sebuah proses yang harus dijalani tanpa protes. Kan itu lain? Yes, karena apa? Dia hidup di dalam iman. Malah nih macerikop do marhiti turpuk jamiton. Kita ingatkan kembali hati dan pikiran kita. Pemahaman akan Tuhan itu penting. Ayat 10:1-15 nunga di patorang disi. So dia do kuaso habelkan di debatan. Dinida akadologi mahoga berayon mangalatak mangait na sumur. Do udukna mata ni hari do bulan totong di hajong jokanna di bai sodang di subiang ini pada ridang na habubuhon ni di matadui iba pos ni rohani panurirang habakuk nak kita di bagasan o baso na magina molo jumpang pe ado maka persoalan di gulumuna nae ni motot ado ubal gayo de batasia naka persoalan mo ni kumolong do de batang di bagasan buluta manugu hita haruar siya naka persoalan ini asal manaking nung kata pastion memang maringat do debata di roha ng pikiran ta maringat debata di tonga-tonga ni bagasta. Jadi hape lausido na jok diabaikan ya. Molo hudok nakingan ikut tapastion do di bagasta do debata marhite dia mai marhite dia mata boy tapastingon di bagasta do debata di rohatta do debata totu marhite naolo hita at martaniang di bagasta
Gano. Saya syukur totong tua kakak remaja. Napa orang saya syukur. Ayah dong udah perak martani yang jauh muna. Jadi ya nang kalau makan bersama dua bersama ada. Asing di doa makan. Udah jarang enak masing-masing aja di kamar masing-masing enak kan. Jadi bercerita daya manginang di situasi sudah dora hidapan doa makin sulit ini perekonomian, makin banyak tantangan remaja napo sepuluh doa dan nasi. Tapi satu hal pastikanlah bahwa Allah itu hadir di tengah-tengah, di tengah-tengah di bagas taganu, di rohana pikirata, maringat debata dan ditulak sama bukit kan, jojok ditulak. Panggoran itu di Purbadia di bagasan mulut. Tetapi kita selalu mengundang Allah hadir di tengah-tengah rumah itu. Tentu melalui apa? Ketika suami istri, ketika papa mama dan anak-anaknya mau berdoa bersama, mengundang Tuhan, sehingga ada penyertaan Tuhan di tengah-tengah keluarga itu. Hidup pahen dari pos rohana lahu medalani parnguluan nampe keadaan boleh berubah, tetapi percaya Tuhan tidak pernah berubah. Situasi di Parmuluan tak berubah. Situasi di bangsa negara do, situasi di Portibio berubah. Alai tak ingok mah. Pabua di bata dakya berubah ibana di bagasan kuaso dohot holong ni rohana. Orang percaya itu ada saatnya lelah, ada saatnya takut, bahkan ada saatnya hampir menyerang. Tetapi doholoma itu manusiawi. Bahkan Tuhan tidak menolak itu. Tetapi yang mau kita katakan jangan pernah berhenti di dalam ketakutan itu. Ido pos ni rohani halak na persea. Songon ilustrasi dan jojo kita bikin. Taimok do vera ketika ada satu kapal yang sedang berlayar, di mana ombak begitu kuat, angin begitu kencang. Sudah tahu tabe ibagas kapal ini. Alaya udah ada saya ngolong namar meang mekel las rohana. Dumi disukurena sudah lihat rohina. Ada nggak dia raw bapak kudu membuang kapal lonina. Maka dia asik bermain pos rohana ala bapak di sini. Maka kita juga pastikan rumah kita itu juga dikemudikan oleh Allah. Maka kita pastikan bahwa Allah itu bersama-sama dengan anak kita di rumah itu. Si pertanian di tonga-tonga di bagasi ala di doa naking diturupuk manang di minggu sadarion go asih di rohani jago bado tanon go ina berarti tidak kurang memenuhi rumah. Persoalannya diundang gak di rumahnya, persoalannya ijakot do bagasi gabe bagas parmianon ni debata, sehingga kita boleh pastikan tadi bahwa Tuhanlah yang mengemudikan keluarga itu. Semua bukan karena semua baik, tetapi karena Tuhan tetap baik. Bukan karena hidup mudah, hidup ini sulit, tetapi karena Tuhan setia, maka itulah yang membawa kita menjalani proses kehidupan ini di dalam iman, di bagasan aporsian. Rahmah hitam adok di bagas tayanon. Gok asini rohani Jehovah dong bagas ton. Gok asini rohani Jehovah dong ngolum di anak kopu. Gok asini rohani Jehovah dong ngolum di nato kadongan danang tung maheu mangadu pihak kaparngoluan. Amin matangnya kita. Pinuji magwar wali Tuhan dewata para si rohana sumurong. Tutudak kabila mihami balga doho kuaso holong ni roham marmudu-mudu parkoduan nami sahak tu gagasan normason nang tutik-kitik namami nunga di batu buho roha pikiran haporsion nami marhite hatam naga dia naga beojahan di bagasan mulu nami alani pos dorohan nami nang sipata huadu bihami yang kahamaolong didongani holo hani madalani parmuluan atau takas do di boto hogan parmuluan ni amanami inanami topok magalum akal rumah tangga
Asagok hada neon goklas ni roha. Paso-paso makana nila ni tangan ng pikiran ni ruas ni Guriamon. Asa jud pangalas ni roha na sida. Rat do pangisi ni bagas na sida ganun. Paso-paso kaya nako nakapinopar na sida. Gabi pinopar na gulju. Na makaulongin na oras na mangargamo na kapartikian. Terlumubi malituhan na kaya nako ni Guriam na mga lalegiri. Laho madohoti aka ujian memasuki aka persekolahan na tumipo siya SMA to perguruan tinggi. Asiroham sumpuli na sida. Asa dotong na sida mamaki aka partikiani marsiajar dohok denggan jala tabayong waka habis taran. Asa boy dapo aka na pinarsita ni rohan na sida di aka perguruan tinggi negeri. Jalaima mabahen las ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni aka anak lohok buro ni Uriani. Ali Tuhan, molotung makaruas ni Uriam di bagasan parukilon, parsahiton, parsitaonon na dutuk, topok na sida. Asa tumbalong di hilala jala sumuang bubo na sida. Jala posro ka na sida. Raga makapaso-paso, boy, pasahatong mo ng tutik-titik na mangito. Paso-paso Guriamon, na niuluhan niya mang patita, rabdo, sudi ang kaparhalado ni Guria. So ngani nang ruas ni Guria sa boy, sa lubog na mardara doon din ka nakaprogram ng dilansanahon. Bayan sama, tiguar mo na Guria. Alituhan, ng bangso rohok ni garangan yun. Paso-paso magkapangbulgawin namin. Do rodi sude tahe akapanggolomi di hasia manon ukka proha ng pikiran na sida asa tumpa tujolo ka kahalimahon hadameon dito nga ni Portibion sihol ro kanani yang kaparpurangan na sa dotong mangsa dope asa marhalimahon man yan atong sahat di tangan mo madaling ng todinami dinamula sa ruas ni Guriam tumalikod bagas jorom na badiyon say homa na majuluan nilang kadasina. Urasi kami siya sa dosa pangalasyon namin. Asa taluk kami jong-jong dia do kamu majalo pasu-pasumi. Di bagasan Kristus jalo matangiyang namin. Amen. Amangin ang taparadi piliata mariti mahina. You
debata abanami na di banwa kijang. Podo haruruan ni saluhut si leon-leon na denggan. Doho na sa ulibasa na maulutus. Kupasahat kami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwag na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa mo parsya kami pilihanon pati bulhon halajon. Di tonga-tonga ni huriam doho di portigyon. Buhay marohanami marhite-hite tobdim. Asalam mutadahami godang di silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mole ante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya Roma harajon, saya saut malomon ni roham di banu atau monsong na di banu agijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon padesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unak kami to dia tu pamujunan. Kalua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala diparsorho madamena tutodem.